Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. لقد بالشرولي كتنائن وتشرولي شمانائن لناش خلومي لنيم لاجاخ كلال تشريش تشخوني لب لجاخ كلال شقبيتي كنان نقتشخوني لب لبلاد لنكبانو مانك ساشكابا نقتشريش لخونخونق تي أقوابيخ رهب لخونخونق تي تناميت لجوغ سالي جالوك كوان خون لنيمش كوان كلال تشريشه ut moko narachta nashtienaq hataliq agua Dios. Inka naqlinim la chakilal kitiklak chakadan salichosha. Ut ki oklit saha in salishchop desihom liq agua Dios. Kikanak kuib linalep chiru liq agua Dios. Li barkwan tishpanuhan. Matishkanap lishkoharibal jojon li Dios. Ut tishqashtesi chishjuni li kwankilal ut chishjuni lishchop desihom lichoshachor saru jun lishchop desihom. Holach Lucifer chak. Maraqtishchal resh kolb alep chishjunilep lishchop desihom uchkutbal naqlishchol tik utmaka junaqlish mushulal ru naqanaw shbanaqli santilhu nashkutchiqu naqliqagu Dios kish sik shbanunkil lishkabil linalebain utsashkaba naqish sik shten ankilep ebliralal shqahol utchishjunil lichoshachoj kiok sahun linimlaplet rikin lima usaqquin utrajlal eblinin qiblet li shekwang sashben chishkhuni leb li honal sashben ruchi chochain li nekeshpanu sashkabal shqetqetinkileb rib chiru li qagwa Dios kho kishbanu li ma uzaqquinq li qagwa Dios ki okenk chirisheb li tenamit li shkutub esinkil rib li qagwa Dios hohun laqblet li naqashok u sashraqik chishkhuni li nimlachalokain sashben ruchi choch li taraqiq naqtagulaq li shqehil lish sachbal chihungwaki lima usilalain. Qilaq linashtiqe lihu Apocalipsis capítulo 20 versículo 10. Utlaxtzali napalaq ingreheb kikutek salipalau sham ut asupr arquanke pahqui li hosqashul ut li propetaq balaq arante rahok tesiq chiqeq ut chikutan chihunelik ekutan. Hoshqatzol chiruli shamanain. Naq ebli ashok u li keshpanu chaq ebli tanamit Israel keshpanu sashkaba li qagwa Dios. Chishjuni leba in negeshkut besichiqu li nimlatyalok li yuchi ushman rikin li Dios ut lima usaqquin. La uaqui yogo chitzaqong salipleta in. Xosh hultikankil qe chanrunak li qagwa Dios taraqoq atin sashtraqikeb likutan. Li qagwa Dios ki raj roksinkileb lishtenamit sahumpad salinajejaan ut sashkaba lishmajelal lishbabal riken li Dios. Likwech ink likeshbanu. Inka ke kanabak chirecheninkili najej. Joraj kishkoshla li qagwa Dios shbinkwa. Mahunkuaraj kiraj naqte yalok. Abanan hanjik likeshbanu sashkaba lishqetqetileb ut lishmajelal lishbabaleb. Chan rajru naqturuq chishbanunkilaj kwisa liqachu amla o. Lishtaq li qagwa Dios naq inka tokoshlaq shbanak haan litayalok chiqish. Shqil chanrunak li qagwa Dios na okenk chirishebe briralash kahol shbanak kahkui haan li naruan chiq ashok sa shben lishkunkilal li ma usaqquin la oinka maqaqa kunkilal kahkui li qagwa Dios utkui li Dios kuanqikin toruq chiq ashok sa shbeneb chishkhuni la in nashkutaq kujiqu naqlishtigilal utli rusilal li qagwa Dios khunnaqik rikin chishkhuni leb ebli poyanam li qatsol balain yochi qaboqbal renak taqak tal barkwan linnakots aqla ushbanunkil sashki linim la chalok in li tohkwan kanakwan rikin li us utlin aus boqbilo resh kanabankil shbanunkil limak shpabankil utstaqenkil qagwa Dios utshnawal naqhaan ta chalok chiqish wadishagwenak shinakoch beni chiruli shamana insaliqa angel solok salisantilhu Kuili Dios jokanaraj yoqochaq chisuq iksa junchik liqaq angel.